Terā, ʻua ō tātou i roto i te hōʻē tuatā ʻāpī nō teie matahiti 2014. Nous sommes dans un nouveau trimestre de l'année 2014. E tōna auraʻa te ʻĒtārētia, ʻua ʻite pauroa tātou, tae noa atu i te mau manihini, haʻapiʻiraʻa, e tumu parau ʻāpī ā tā tātou nō teie tuatā mātāmua o teie matahiti. Nous savons, membres d'église, ainsi que nos amis visiteurs, c'est un nouveau sujet pour l'école du sabbat. Nō te haʻapiʻiraʻa i maʻiri atu. L'école du sabbat du trimestre passé. Mai te peu te ʻĒtārētia nehenehe e parau, terā te haʻapiʻiraʻa, taʻa ʻē ai tātou i te tahi mau faʻaroʻo e vai nei. Nous avons donc parcouru une étude qui nous différencie des autres églises chrétiennes. Te haʻapiʻiraʻa o te tetene, nā te reira e faʻataʻa ʻē ia tātou i te tahi mau ʻĒtārētia ʻē atu. L'étude sur le sanctuaire nous différencie des autres églises chrétiennes. Tōna auraʻa, mai te peu e mahana hitu tātou, te haʻapiʻiraʻa o te tetene tei roto roa i tō tātou ʻāʻau. Cela veut dire que si nous sommes des adventistes, l'étude sur le sanctuaire est dans notre cœur et au fond de notre cœur maintenant. Tōna auraʻa, ʻua ʻite tātou i te mau faʻanahoraʻa atoʻa i roto i te parau o te oraraʻa o te tetene. Cela veut dire que nous connaissons maintenant le déroulement des services dans le sanctuaire. E mai te peu ē ʻoutou ʻaita e mau ʻāʻau atu ra i te haʻapiʻiraʻa o te tetene, tōna auraʻa tē vai ra ia te tahi fifi. Si vous n'avez pas encore saisi toute l'importance de l'étude sur le sanctuaire, il y a donc un problème dans votre façon d'étudier. E faʻaitoito ia ʻoutou, tātou, i te tuatāpapa faʻahou ā i teie tumu parau. Nous devons persévérer dans l'étude sur ce thème. I teie tuatā, tē vai ra te hōʻē haʻapiʻiraʻa nehenehe roa tā tātou i teie tuatā. Pour ce trimestre, nous avons une belle leçon. ʻOia hoʻi tā tātou tumu parau, te mau pipi. Le thème, c'est sur le disciple ou les disciples. E te haʻapiʻiraʻa mātāmua, te parau ra, te mau pipi, e te parau a te Atua. Nous avons parcouru la semaine passée sur le disciple et les Écritures. E aha tā tātou e ara, e aha tā ʻoutou e nehenehe e parau mai, i roto i te haʻapiʻiraʻa o tā ʻoutou i tuatāpapa i te hepetoma i maʻiri? Que pouvez-vous répondre sur l'étude de la semaine passée ? Nehenehe ānei hōʻē e parau mai tōna manaʻo i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati o tā ʻoutou i tuatāpapa mai i te hepetoma i maʻiri? Y a-t-il un volontaire qui pourra nous partager de ce qu'il a retenu de la semaine passée ? Nō te mea, te reira haʻapiʻiraʻa e pūʻou mai ʻōna i te haʻapiʻiraʻa o teie hepetoma. Parce que cette étude va se connecter à l'étude de cette semaine. Alors, ʻo vai te hinaʻaro e hōroʻa mai tōna manaʻo i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati o te hepetoma i maʻiri? Qui veut prendre la parole ? Oui, Ina. Micro, si, il y a des micros. Dire la vérité avec amour, ok. Parau ra i te parau mau nā roto i te here. E aha anaʻe atu ā? Quoi encore ? Amen, voilà. Te pipi, eʻita tātou e nehenehe e riro mai pipi, mai te ʻore tātou e ʻite i te parau a te Atua. Nous ne pouvons devenir disciples si nous ne connaissons pas la parole de Dieu. Tē vai ra hōʻē taʻata tē haere mai e fārerei iāʻu, ʻorometua. Un homme est venu me voir, m'a dit, pasteur. E haereraʻa mai te Témoin de Jéhovah. Ui mai nei hōʻē uiraʻa, e tiro ai iāʻu i pāhono, nō te mea ʻaita vau i ʻite i tei hea rā terā ʻīrava i roto i te parau a te Atua. Quand des membres de notre église Témoins de Jéhovah sont venus me voir, ils m'ont posé une question, j'ai pas été capable de répondre parce que je connaissais pas le verset. Te pipi, e au iāna ʻia ʻite, mai te Tenete, e tae atu i te ʻApotarupo i te parau a te Atua. Le disciple doit connaître la parole de Dieu depuis Genèse jusqu'à l'Apocalypse. ʻEiaha noa ʻite. Non simplement un témoin, e faufaʻa e ora i teie parau. Mais doit vivre aussi de cette parole. Nehenehe tātou e parau ia Ina, tā Ina e parau ra, il faut vivre l'amour. Eh oui, mais est-ce que l'action est là ? Voilà. Comme nous disait notre sœur, il faut vivre avec l'amour, mais est-ce que nous le faisons réellement ? ʻEita tātou e nehenehe e ʻite noa mai te ʻore e faʻaʻohipa i te parau a te Atua. Nous ne pouvons être témoins si nous ne vivons pas de cette parole. E reira tātou e riro mai ei mau pipi nā Ietu Metia. Nous devenons alors réellement un disciple de Jésus. E terā te haʻapiʻiraʻa tumu o te haʻapiʻiraʻa i te hepetoma i maʻiri. Et voilà donc l'essentiel de l'étude de la semaine passée. ʻIa tuatāpapa anaʻe tātou i te oraraʻa o te ʻĒtārētia Ātiveni i te mahana hitu. Quand nous parcourons sur la vie de l'église adventiste, Tē vai ra e toru manaʻo e parauhia ra. Il y a trois idées principales qui Sola gratia, sola gratia, tōna auraʻa, sauvé par la grâce. Sauvé par la grâce ou seul par la Fide par la foi. Sauvé par la foi. E ʻoia atoʻa sola scriptura, tōna auraʻa, la parole, la parole et la parole de Dieu. Seule la parole, la parole, la parole. E te reira haʻapiʻiraʻa nō roto mai ia i tā tātou haʻapiʻiraʻa tumu o te ʻĒtārētia. Et donc, ces études viennent des croyances de l'Église adventiste. Nō reira, te ʻĒtārētia. Aussi, chers membres d'Église. ʻIa hinaʻaro tātou ʻia riro mai ei pipi, e au ia tātou ʻia ʻite i te parau a te Atua. Si nous voulons être réellement des disciples, nous devons connaître la parole de Dieu. E ʻia au tātou ʻia ora i te parau a te Atua. Et nous devons également vivre de cette parole. E reira tātou e riro mai ei mau ʻite nō Ietu Metia i te mau vāhi atoʻa. Nous devenons alors réellement des vrais témoins de Jésus partout où nous serons. E reira tātou e nehenehe e huti ai te taʻata ia Ietu ra nā roto i tāna parau. Et nous pouvons donc attirer les gens à Jésus à travers sa parole. Terā ia tā tātou haʻapiʻiraʻa rahi i te hepetoma i maʻiri. Voilà donc le résumé de l'étude de la semaine passée. Haere anaʻe mai tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie nei hepetoma. Pour revenir à notre étude de cette semaine. Tē nāhea ra tā tātou tumu parau? Quel est le titre de l'étude? Tē nāhea ra tā tātou tumu parau? J'ai pas entendu. Voilà. Nā roto i te reo Tahiti, tē nāhea ra? Voilà, te mau pipi e te mau parau parabole. Les disciples, grâce aux métaphores. Hepetoma i maʻiri aʻe nei, te mau pipi e te parau a te Atua. Semaine passée, les disciples et la parole et les Écritures. E teie hepetoma, te mau parabole. Et cette semaine sont des métaphores, des paraboles. Te uiraʻa mātāmua. Première question. Nō te aha te mau parabole? Pourquoi les paraboles? Pourquoi ces métaphores? Nō te aha te mau parabole? Pourquoi ces métaphores? I roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. À travers notre école du sabbat. E aha te parau poro tā Ietu i haere mai nā mua ra i poro? Quel a été l'évangile de Jésus qui E tātarahapa, tē fātata mai ra te pātireia o te Atua. Repentez-vous, car le royaume de Dieu est proche. Tē faʻaau parabole ra ʻo Ietu i te pātireia, tē faʻaau ra ʻo Ietu i te pātireia nā roto i te mau parabole. Jésus prend des métaphores du royaume à travers les paraboles. Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou i te mea ʻaore tātou e ʻite i roto i te pātireia o te Atua. Pour nous montrer des choses que nous ne pouvons voir du royaume. ʻUa faʻaʻohipa ra Ietu i te mau oraraʻa e orahia ra te taʻata i roto i tōna oraraʻa. Et Jésus a utilisé des scènes ou des situations que l'homme peut voir, peut comprendre. I roto i te taime haere vau i te haʻapiʻiraʻa. À l'époque où j'étais encore étudiant, Haere mai nei te hōʻē ʻorometua, hōʻē tumu parau. Un professeur est venu avec un thème. Tātararaʻa ïa nō tāna tumu parau, mea roa rā, ʻaita i haere i roto i te feruriraʻa. Il a développé le thème et le thème est passé au-dessus de ma tête. E ʻua paraparau mātou i te tahi mau hoa, e ani te tahi ʻorometua haere mai e haʻapiʻi i teie tumu parau. Et nous avons discuté entre étudiants pour demander à un autre professeur pour venir nous expliquer le même thème. Haereraʻa mai ʻōna, ʻua haʻapiʻi parabole mai ʻōna i terā tumu parau. Et il est venu donc avec des métaphores, en prenant des paraboles sur le même thème. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua haere roa i ʻō e ʻua mau roa i roto i te ʻāʻau. Cette leçon est venue dans ma tête, dans mon cerveau et jusque dans mon cœur. Te parau parabole e faʻaʻōhie ra Ietu ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia māramarama, e aha mau ā te auraʻa o te pātireia tā Ietu e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou. Les métaphores que Jésus a utilisées, c'est pour éclairer quel est réellement le royaume qu'il est venu nous prêcher. ʻAita Ietu e haere mai hōʻē taʻo parau ʻano rā, i te taʻa nāfea ra i tātara te taʻo parau. Jésus n'est pas venu avec des termes difficiles à comprendre. Mea ʻōhie roa. Des choses faciles à comprendre. E aha tō tātou manaʻo? Que pensez-vous? Mau taeaʻe, mau tuahine, i haʻapiʻi nei ʻoutou, mea nāfea tā ʻoutou haʻapiʻiraʻa? Haʻapiʻi ʻoutou mai iā vai? Quand vous donnez des études, Mai terā mau filotofo ānei? Vous apprenez avec une certaine philosophie. ʻAore rā e haʻapiʻi ʻoutou, haʻapiʻi parabole ʻoutou i te mau parau ʻia māramarama i te taʻata. Ou alors, vous donnez des études pour que les gens comprennent ce que vous êtes en train de leur donner. E aha tō tātou mau manaʻo, paraparau mai, e ʻere hōʻē noa taʻata, e piti noa taʻata e paraparau. Donnez vos idées. Manaʻo mātāmua, nō tā tātou parabole, e rave nei. Donc, première idée sur ces métaphores. Voilà. Te parabole, oui. Amen. Ok, merci. Tē vai faʻahou ra te tahi mau manaʻo. D'autres idées ? Tē haere ra tātou i niʻa, e hiʻo mai tātou i te mau parabole, i roto i te parau nā te Atua, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, ā. Voyons d'autres métaphores, d'autres paraboles que Jésus utilise. ʻO vai tē hinaʻaro e taiʻo mai tā tātou ʻīrava tumu? Qui veut lire le verset à mémoriser ? E ani ʻoe iā Philippe, taiʻo mai ʻōna nā atu i te reo farāni, ā. Taiʻo atu ʻōna nā atu i te reo Tahiti, ʻoti taiʻo mau Philippe, ā. Roto i te Mataio i te pene 13, ʻīrava 34, 35. ʻO teie atoʻa nei mau parabole tā Ietu i parau atu iā rātou, e nā te parabole anaʻe rā hoʻi ʻoia i haʻapiʻi atu iā rātou, i te faʻaʻiteraʻa i te parau a te perofeta ra i te nāʻōraʻa mai ē, e parau parabole tāʻu e parau. E parau vau i tei ʻore i parauhia mai, mai tahito mai ā. Matthieu chapitre 13, versets 34-35, Jésus dit tout cela aux foules en parabole, et il ne leur parlait point sans parabole, afin que s'accomplisse ce qui avait été annoncé par le prophète. J'ouvrirai la bouche pour parler en parabole, je proclamerai des choses cachées depuis la création. Voilà, tē parau ra ʻoia iā tātou ē, te parabole, e tātara mai ʻōna iā tātou i te auraʻa i te mea moʻe i te taʻata, ʻoia hoʻi te parau nō te pātireia. Donc, je disais tantôt que les paraboles vont nous décrire des situations que l'esprit ne peut comprendre, des choses cachées. E hau roa atu i te reira, te mau parabole, ʻaita te reira i ʻite-noa-hia i roto i te tau o Ietu, ʻua ʻite-atoʻa-hia i roto i te tau o te mau perofeta i te Faufaʻa Tahito. D'autant plus que les paraboles n'ont pas simplement été utilisées par Jésus, mais aussi par le prophète. Tē taʻa ra iā tātou i te mau perofeta, e haʻamāramarama atoʻa rātou i tō rātou nūnaʻa nā roto i te mau parabole. Nous comprenons aussi alors que les prophètes enseignaient par des paraboles pour leurs contemporains. E aha te parabole? Oui, pasteur? Ok, tē nā ʻō ra te ʻorometua Gilot ē, nehenehe atoʻa te manaʻo e huri, nehenehe atoʻa te parabole e huna i te mea, ʻia ʻore te mau ʻenemi ʻia ʻite te auraʻa mau. Terā, pasteur, c'est ça? Ça peut être le contraire, c'est-à-dire qu'à travers les paraboles, on doit cacher pour ne pas que les espions connaissent la vérité. Mais celui qui veut vraiment chercher, ben, va chercher et trouvera. Ok, tē vai faʻahou ra te tahi mau manaʻo, haere tātou i mua, papa? ʻAita. Tē haere ra tātou i roto i te haʻapiʻiraʻa nō te dimanche. Nō vai te hiʻoraʻa e faʻaʻitehia mai ra i ʻō nei? L'étude de dimanche, de qui on nous parle ici? ʻO vai te hoa, ʻo Tāvita, ʻo vai tā te Atua e faʻaʻohipa? C'est l'exemple de David, et Dieu a utilisé Nathan. Nō te mea ʻua ʻite te Atua te fifi i ravehia e Tāvita, i taua e parau atu iā tātou, ʻua mau ʻāʻau iā tātou i teie ʻāʻamu. Je vais pas développer cette histoire où vous connaissez l'intervention de Dieu. Te uiraʻa. Te uiraʻa. La question. Te uiraʻa. Nō te aha paʻi te Atua i tono ai? E aha te fifi o Tāvita i tono ai iā Natana? Quel est le problème de David et pourquoi Dieu a envoyé Nathan? ʻUa ʻite tātou e ariʻi teie taʻata, ā? David était un roi. Haere ra atu ʻo māua te bureau nō Taporo, inanahi ra. Quand nous sommes allés voir le bureau du bateau Taporo, Nō te mea haere māua poser hōʻē réclamation, tō māua tahiʻa ʻua rari roa i te ua. Car nous sommes allés faire une réclamation, nos affaires étaient trempées d'eau. Tōʻu haereraʻa i te bureau, tē vai ra hōʻē parau i pāpaʻihia i niʻa i te bureau. Quand je suis arrivé au bureau, j'ai vu une phrase. Tē nā ʻō ra paʻi, tē nā ʻō ra paʻi nā roto i te reo farāni ē, le patron n'a pas toujours raison, mais il est toujours le boss. ʻAita te faʻatere o te piha i tano, ʻōna rā te faʻatere. E hiʻo anaʻe tātou i te oraraʻa o Tāvita, nō te mea e ariʻi teie taʻata. Quand nous revenons à David, puisque c'est un roi, Tāna hoʻi e Tāvita, je suis le roi, vau te ariʻi, nāʻu mea, je fais ce que je veux. Alors David s'est dit, c'est moi le roi, je fais tout ce que je veux. ʻAita rā ʻōna i rave i te hinaʻaro o te Atua. Et il n'a pas fait la volonté, il n'a pas fait les choses selon la volonté de Dieu. ʻAita ʻōna i manaʻo ē nā te Atua e māʻiti iāna. Et il ne voyait plus, ʻaita paʻi ʻōna e haʻamanaʻo faʻahou. Il s'est plus souvenu de Dieu. Nō te faʻaʻiteraʻa ia Tāvita i tōna hape. Pour lui montrer donc ses fautes. ʻUa tono atu ra ʻōna i teie perofeta, teie taʻata ia Natana. Dieu a envoyé ce prophète Nathan. Māramarama Natana, hein? Nathan a compris. Haʻamataraʻa ia ʻo Natana i te parau parabole i te ariʻi. Alors le prophète a parlé en parabole au roi. Ia, mūsoro te ariʻi, riri te ariʻi. Et le roi était touché, il s'est mis en colère. Faʻaʻite mai na ʻoe iāʻu, ʻo vai terā taʻata. Dis-moi qui est cet homme. Pātia faʻahou atu ra ʻo Natana i te rōpā, e reni ra, e rōpā. Alors la baramine de Nathan était encore plus profond. Nā ʻō atu ra ʻo Natana ē, ʻo ʻoe terā taʻata e te ariʻi. Et le prophète lui dit, c'est toi cet homme, roi. Parabole noa, hein? À travers cette parabole. Puta te ʻāʻau. Le cœur a été touché. Tātarahapa. S'est repenti. ʻUa ani i te Atua. Il a demandé à Dieu Faʻaʻore mai tāna hara. de pardonner ses fautes. Fāriʻi faʻahou ā te Atua. Et Dieu a accepté. Tō tātou oraraʻa terā, mau taeaʻe, mau tuahine. Telle est notre vie, frères et sœurs. Manaʻo rā i ʻō nei, mea nāfea ʻo Natana i te haʻafātataraʻa i te ariʻi, ʻia ʻore te ariʻi ʻia riri mai iāna. Et donc, l'idée ici, c'est la méthode que Nathan a utilisée pour ne pas que le roi se fâche après lui. E te tahi taime, ʻia parau anaʻe tātou i te parau, haʻapaʻo maitaʻi i te parau ʻia parau. Parfois, nous devons faire attention à ce que nous disons. Nehenehe tātou e patu i te oraraʻa o terā taʻata. Nous pouvons bâtir la vie de cette personne. Nehenehe atoʻa tātou e vāvāhi i te oraraʻa o terā taʻata. Mais nous pouvons également détruire complètement la vie de la personne. Nō te mea rā hoʻi e mau taʻata anaʻe tātou nō te Atua, ʻāʻau marū tō tātou, Mais étant donné que nous sommes tous des enfants de Dieu et nous avons des cœurs humbles. Voilà, ʻa tahi e hiʻoraʻa, e ʻere ānei? N'est-ce pas ? Voilà donc un premier exemple. Parabole noa teie e faʻaʻohipahia e Natana, ʻua oti. À travers une parabole, Nathan a utilisé et la question est tranchée. ʻO vai te tahi hiʻoraʻa atoʻa tā te mau perofeta, tā te haʻapiʻiraʻa tāpati i faʻaʻite mai ia tātou? Quel autre exemple à travers l'école du sabbat ? Ieremia. Jérémie. E aha te parabole a Ieremia i faʻaʻite mai i ʻō nei? Qu'est-ce que Jérémie a utilisé comme parabole ? J'ai pas entendu. Vin ? Uaina, hein ? C'est ça ? Te parabole nō te uaina? ʻAita? Mea mau haʻapiʻi, ʻua tuatāpapa tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Parabole du vin. Bon, terā rā, te manaʻo rahi i ʻō nei. Te manaʻo rahi i ʻō nei. L'idée principale. I roto i te Faufaʻa Tahito, tē faʻaʻohipa nei te mau perofeta i te mau parabole, nō te faʻaʻiteraʻa nā mua, ʻa tahi roa, te fifi o te mau taʻata, ʻaore te pātireia o te Atua. Dans l'Ancien Testament, les prophètes également utilisaient des paraboles pour montrer le royaume de Dieu. ʻAita e manaʻo, nehenehe tātou haere i mua. Mea mau, ʻeiaha ʻoutou, si e uiraʻa tā ʻoutou, mai te peu e uiraʻa tā ʻoutou, ʻa ui mai tā ʻoutou mau uiraʻa. Si vous avez des questions, posez. Voilà. Tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, e ʻere hōʻē noa, c'est dialogué, hein. Voilà, c'est pas monologue, hein. C'est pas un monologue, et c'est un dialogue. Voilà. Paraparau mai, tē haere ra tātou i mua, te mau hiʻoraʻa, e aha tā tātou e nehenehe e parau? Que pouvons-nous dire davantage ? Haere nei mai tātou i roto i te haʻapiʻiraʻa o te monirē, le monirē. La leçon de lundi. Tē parauhia ra te parau nei nō te aha? Quel est le titre ? Le thème de lundi. E paʻari pāutuutu. Une sagesse à construire. ʻIa parau-anaʻe-hia te parau nō te paʻari, ʻeiaha terā paʻari mai teie, ʻaore e tīmā. Quand on parle de sagesse, c'est pas la dureté d'un élément, d'une matière. Terā ia paʻari tā Toromona i ani i te Atua. Mais c'est la sagesse que Salomon a demandé à Dieu. Nō te arataʻiraʻa ia i tōna nūnaʻa. Pour guider son peuple. ʻIa nehenehe tōna nūnaʻa ʻia haʻamori i tōna Atua. Pour que son peuple puisse adorer son Dieu. Te hōʻē paʻari mea pāutuutu maitaʻi. Une sagesse bien solide et bien construite. E aha te tahi haʻapiʻiraʻa tā te haʻapiʻiraʻa tāpati i faʻahōhoʻa mai ia tātou? Que pouvons-nous retirer comme leçon ? ʻIa taiʻo tātou i roto i te Mataio i te pene 7. Quand nous lisons Matthieu chapitre 7, ʻĪrava 24, e tae atu i te ʻīrava 27. E aha te parau tā Ietu i faʻahiti ra i ʻō nei? À partir du verset 24 au verset 27, que dit Jésus là ? E aha? OK, oui. La maison. OK. Tē vai ra te parau nō nā fare ʻo tē patuhiahia. Hōʻē i niʻa iho i te vāhi paʻari, hōʻē i niʻa iho i te one. E aha te ʻohipa ʻo tei tupu? Parabole des deux maisons. OK. Mea haere anaʻe tātou i roto i te ʻīrava 24, 27. Quand nous arrivons au verset 24, 27, E aha te parau i parauhia ra i ʻō nei? Nō nā ʻūputa. On nous parle de deux portes. Te ʻūputa pirihaʻo. La porte étroite. E te ʻūputa ʻaʻano. Et la porte large. Parabole ā tā Ietu i hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou i ʻō nei. Encore une fois, c'est une parabole que Jésus nous laisse. ʻO vai terā mau taʻata tei niʻa iho i terā ʻūputa ʻaʻano? Qui sont ceux qui sont en face de cette porte large ? ʻO vai terā mau taʻata tei roto rātou i terā ʻēʻa haere atu i te ʻūputa ʻaʻano? Qui sont ceux qui sont sur cette voie, sur ce chemin qui mène vers cette porte large ? ʻO vai terā mau taʻata tei niʻa iho i te ʻēʻa pirihaʻo haere atu? ʻO vai terā mau taʻata? Qui sont ceux qui sont sur le chemin vers cette porte étroite ? Māua anaʻe, ʻaita e taʻata faʻahou tei niʻa iho i terā ʻūputa? Il y a pas d'autre ? Hein? E, tōna auraʻa mea rahi i roto i terā ʻūputa, i niʻa iho i terā ʻūputa ʻaʻano, ā? Cela veut dire que plusieurs marchent sur le chemin qui mène vers la porte élargie. ʻUa ʻite pauroa tātou i roto i teie parabole. Nous connaissons. Te ʻūputa ʻaʻano e arataʻi ʻōna ia tātou i te pohe mure ʻore. Cette porte large nous mène vers la mort éternelle. Te ʻūputa pirihaʻo e arataʻi ʻōna ia tātou i te ora mure ʻore. La porte étroite nous mène vers la vie éternelle. I tei hea rā tō tātou faʻaroʻo i te paturaʻahia? Où avons-nous bâti notre foi ? ʻUa patu ānei tō tātou faʻaroʻo i niʻa iho i te papa, ʻaore rā ʻua patu tātou i niʻa iho i te vari paruparu, ʻaore rā i te one? Avons-nous bâti notre foi sur le roc ou alors sur le sable ? ʻIa ui anaʻe vau ia tātou, ʻo vai teie papa? Quand je vous pose la question, qui est ce roc ? C'est l'église ? ʻĒtārētia? L'église ? ʻAita. Non. ʻO vai teie papa? Qui est ce rocher ? ʻO Ietu Metia teie papa. Oh, Jésus-Christ. E tiʻaturi nei vau e tae mai tātou i ʻō nei, ʻeiaha nō te mea nō te église, ʻeiaha nō te présentation, nō Ietu Metia rā tātou i tae mai ai i teie mahana tāpati. Je suis persuadé que nous sommes là non pour l'église, non pour la présentation du pasteur, mais pour Jésus-Christ. Tōna auraʻa i roto i teie parabole tā Ietu i hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia tomo i roto i te pātireia o te Atua. Ce que je comprends, c'est que cette parabole que Jésus nous invite pour que notre voie, notre chemin puisse être accédé à la vie éternelle. E au iāʻu ʻia haʻamau tōʻu faʻaroʻo i niʻa iho i teie mato. Je dois bâtir ma foi sur ce rocher. Tē vai ra te tahi manaʻo i roto i te Pīpīria, e taiʻo anaʻe tātou i roto i te Tenete i te pene 15. Quand nous lisons dans la Bible, Genèse chapitre 15. Te parau nō Aperahama. Aperahama. Cette parole qui raconte la vie d'Abraham. Te parau ra ē, nō te faʻaroʻo o Aperahama, i ʻite mai ai te Atua iāna. C'est à cause de la foi d'Abraham que Dieu a reconnu son serviteur. E au ia tātou ʻia māramarama, e aha te auraʻa o terā taʻo parau faʻaroʻo. Nous devons donc comprendre ce que ça veut dire avoir la foi. Te faʻaroʻo, ʻia tātara anaʻe tātou nā roto i te reo Hepera, terā ia parau ē aman. Aman. Donc, la foi, dans le mot, dans le terme hébreu, aman. Terā faʻaroʻo tō Aperahama tā hinaʻaro ra e parau ia tātou. C'est la foi dont Abraham avait. E terā faʻaroʻo aman, te faʻaroʻo ia ʻo tei aʻahia i niʻa iho i te mato, enraciné sur le rocher. Voilà cette foi. E te reira te faʻaroʻo i faʻaora i terā vahine tapahi i tōna maʻi. Donc, c'est cette foi qui a sauvé cette femme qui a vécu une perte de sang depuis des années. ʻUa aʻahia tōna faʻaroʻo i niʻa iho i te mato i niʻa iho ia Ietu. Sa foi a été fondée, enracinée en Jésus-Christ. ʻUa ʻite tātou i te hōʻē tumu rāʻau ʻia aʻanaʻihia tōna aʻa i niʻa iho i te ʻōfaʻi, ʻia tātara anaʻe tātou i te tumu rāʻau, hōʻē haereraʻa mai te rāʻau e te ʻōfaʻi. Nous savons quand un arbre a pris racine sur un rocher, pour le retirer, il faut tout retirer. E te reira te faʻaroʻo mau taeaʻe mau tuahine e au ia tātou ʻia fānaʻo i roto i tō tātou oraraʻa. Voilà donc cette foi que nous devons avoir dans notre vie. ʻIa tae anaʻe mai te mau fifi i roto i te oraraʻa. Quand les difficultés, les problèmes arrivent dans la vie. I Raromataʻi tē vai ra terā tumu rāʻau e tei roto ʻōna te pape e parauhia e ʻōpaero. Aux îles Sous-le-Vent, il y a donc cet arbre qui, le ʻŌpaero. Roseau. Roseau, voilà. ʻIa ʻite tātou ʻia pūai nei te mataʻi, e aha te huru o terā rāʻau. Nous savons quand le vent arrive, donc les branches des roseaux penchent vers le bas. E ʻite nei tātou calme roa anaʻe, ʻua hoʻi faʻahou mai te ʻōpaero i niʻa. Et quand le calme revient, il se redresse. ʻAita te ʻōpaero e fatifati roa. Le roseau, les branches de roseau ne se cassent pas. Nō te mea ʻua aʻa maitaʻihia ʻōna i raro i te fenua. Parce que les racines ont bien pris dans la terre. Mai te peu tō tātou faʻaroʻo ʻaita i aʻa maitaʻihia i niʻa iho ia Ietu, mea huʻa noa, ʻua oti ʻua fāriʻi roa, faʻaruʻe. Si notre foi n'est pas enracinée en Jésus-Christ, un tout petit problème et on boude. Mea huʻa roa, fāriʻi. Petit problème, on boude. Rauinahia terā mataʻi rorofaʻi, e ia mea fati roa. Quand la tempête, cyclone arrive, eh ben, on se casse. E aha te fifi? Quel est le problème? E ʻere te niʻaraʻa. C'est pas la hauteur. Terā faʻaroʻo, tei hea ra? C'est la foi. E ʻia haere anaʻe mai tātou i roto i te piti o te manaʻo tā Ietu i parau ra. Quand nous venons dans la deuxième idée que Jésus cite, tē parau ra Ietu ē, ʻa amo i tā ʻoe tātauro. Jésus dit, tu dois porter ta croix. Oh, Pasteur Michel, e aha te auraʻa o terā parau, ʻa amo i tā ʻoe tātauro? Pasteur, que veut dire porter sa croix? Manaʻo mero. Les membres. Tē parau ra Ietu ē, ʻa amo i tā ʻoe tātauro, e aha tōna auraʻa? Jésus dit de porter ta croix. Que veut dire? Te mau tūtia. Ok. Sacrifice. Te amoraʻa i tāna tātauro, e aha tōna auraʻa? Porter sa croix, que veut dire? Ā, tō tātou ia haereraʻa nā roto i te mau fifi. Quand nous traversons les difficultés. E ʻorometua, hinaʻaro au e hōroʻa tōʻu oraraʻa nō Ietu. Pasteur, je vais bien donner ma vie pour Jésus. Mea tē vai ra paʻi e te tahi mau mea riʻi, ʻaita ia, tē au noa ra. Mais il y a des choses qui me retiennent et j'ai du mal à m'en séparer. Tē vai ra paʻi terā vahine, terā vau e parau atu ia ʻoutou nō hea ra, nō Raromataʻi. Nā ʻō ra paʻi ʻōna e péché. Tē vai ra les péchés, tē vai ra terā péché mignon. Péché mignon, ʻua ʻite hoʻi ia tātou e aha te auraʻa o terā mau péché mignon. Cette femme qui disait, j'ai du mal à m'en séparer de ces péchés mignons. Te amoraʻa i tāna tātauro, e aha tōna auraʻa nō tātou? Porter sa croix, qu'est-ce que cela veut dire pour nous-mêmes? Pasteur Walker. Tē faʻaroʻo ra paʻi i te tahi taime, tē hape ra tātou i te tahi taime. Tē manaʻo nei tātou ē te tātauro ra, e tūtō ia. E ʻere e te tūtō, e tātauro iho ā. Teie, te auraʻa o te tātauro, faʻatātauro ia i terā taʻata. Taratia i te pene 5, ʻīrava 20. Terā taʻata tahito. J'ai été crucifié, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. ʻUa faʻatātaurohia ra vau, e ʻere atu ra vau teie e ora nei, ia, Taratia i te pene 2, ia. Voilà, e ʻere atu ra vau teie e ora nei, ʻo te Metia teie e ora nei i roto. Māuruuru terā manaʻo tō ʻorometua. Merci, pasteur, pour cette idée. Teie, terā paʻi, mai te peu paʻi, faʻahiti vau i terā parau vau, e ʻaore rā je, moi, te reira mau te taʻata e faʻatātaurohia. Terā vau rahi ē. Voilà. Māuruuru ʻorometua i terā manaʻo. Merci, pasteur. Tē haere noa atu ra tā tātou faʻanahoraʻa i mua. Nous continuons. Terā vau rahi ē. Moi, je. E faut terā vau rahi ē haere i raro. Il faut ʻAita anaʻe, e haere tātou mai ia. Amérir ce moi-je. E haere tātou mai ia Tātane, convoiter, hein. Faʻahinaʻaroraʻa i terā tiʻaraʻa, terā tiʻaraʻa, e terā tiʻaraʻa tō nei. Voilà, on arrive à convoiter ce que les autres ont. Voilà, e terā, c'est un péché. E hara atoʻa te reira. Nō te aha ʻo vau rahi ē, terā hoʻi ïa. Pourquoi moi, je? Tē vai ra tāʻu parau tūʻite. Ah, j'ai des diplômes. ʻOrometua faʻatāhinuhia terā, terā ʻaita. Tei raro noa ʻōna. Pasteur consacré, lui, pas encore là, il est toujours en bas. Tē vai ra te tahi manaʻo faʻahou ā. Terā, e te parau ra paʻi Iakobo ē, si tu sais faire le bien et tu ne le fais pas, c'est un péché. Terā ïa te tahi taime. Te parau mau e au iāʻu ʻia nā reira, ʻaita rā vau e nā reira ra, tē faʻaora noa ra ïa vau i taua taʻata tahito ra. Māuruuru. Māuruuru ʻorometua. Marcel. Micro. Mais naturellement, nous ne faisons pas le bien. L'homme animal, comme Paul dit. L'homme charnel. Donc, pour pouvoir faire le bien et pour avoir cette foi dont tu parlais, pasteur Paul, il faut passer par, tu as dit, la repentance. Mais cette repentance, c'est un changement radical. Donc, il faut acquérir un nouveau cœur pour pouvoir faire le bien et pour avoir cette foi. Mais ce n'est pas notre foi, c'est la foi de Jésus. Quelle différence y a-t-il entre les pharisiens et David ? Nathan lui a montré le péché. Il a accepté, il a eu tort. Les pharisiens ont bien compris également la mission de Jésus, mais ils ne l'ont jamais accepté. Et ils se sont élevés encore. Et le but final, c'est qu'ils ont voulu crucifier la vie même, la foi même, le bien. C'est notre choix maintenant. Māuruuru Marcel. Voilà. Mea au roa te manaʻo Marcel, hein? Voilà. J'apprécie cette idée. Tē vai ra terā taʻo parau tā Marcel e faʻahiti ra, e piti taʻo parau rahi. Il y a deux idées, deux grandes idées ici. Tē vai ra terā parau nō te fāʻiraʻa faʻaroʻo. Donc, il y a ce terme sur la repentance, la confession. Tē vai ra terā taʻo parau e tātarahapa. Et donc, le pardon. La confession, te fāʻiraʻa, tō ʻoe ïa ʻiteraʻa e taʻata hara ʻoe. La confession, c'est de reconnaître que tu es un pécheur. Te tātarahaparaʻa, tō ʻoe ïa faʻaotiraʻa e taui ʻoe i te ʻēʻa. La repentance, c'est le moment où tu décides de changer de direction. E mai te peu ʻaita terā huru i tupu atu ra. Et si cette expérience n'a pas été vécue, tē vai ra ïa te fifi, terā ïa e parauhia ra e pasteur, ʻo vau rahi ē. Il y a un problème, comme disait pasteur, moi je. I roto rā i terā parau e amo i tā ʻoe tātauro, e aha te mea tā tātou e nehenehe e parau? Que pouvons-nous dire davantage sur porter sa croix ? E amo i tā ʻoe tātauro. Porter sa croix. Tāʻu tātauro, tā tātou hara, ʻua oti te reira i te ravehia e Ietu. Mes péchés ont été mis sur Jésus. Nā Ietu i amo hānere i niʻa iho i te hānere. Jésus a porté 100%. Tē vai atoʻa ra tāʻu tuhaʻa. Mais je dois faire ma part. Terā ïa parau tā Pauro i pāpaʻi i roto i te Hepera i te pene 10. C'est ce que Paul dit dans Hébreux chapitre 10. E ʻere tātou i te mau feiā ʻōraʻi tiʻa atu ai i muri. Nous ne sommes pas ceux qui marchent en arrière. Mau feiā rā tātou tē fāriʻi iā Ietu haere i mua. Nous sommes ceux qui ont accepté Jésus pour aller vers l'avant. E ʻia haere tātou i mua, e faut e hotu. Et pour aller vers l'avant, nous devons donc porter des fruits. ʻEita tātou e nehenehe e hotu nā roto i tō tātou pūai. Nous ne pouvons porter des fruits par nos propres forces. Tē parau ra Ietu i roto i te Ioane te pene 10, ʻia ʻati anaʻe tātou i niʻa iho iā Ietu. Jésus dit, dans Jean chapitre 10, quand nous sommes connectés à Jésus, e ʻitehia te hoturaʻa. On peut apercevoir les fruits. Voilà le secret, mea mā. Terā te parau moʻe. E ʻua hotu anaʻe tātou. Et quand nous portons des fruits, e ʻere atu ra te mea teimaha ʻia hinaʻaro anaʻe tātou, ʻia amo i tā tātou tātauro. Ce n'est plus un fardeau quand nous décidons de porter notre propre croix. Faʻaʻite atu ia tātou i teie parabole, teie parabole. Je vais vous raconter une parabole. E ʻāʻamu teie e pae taureʻareʻa, nō rātou, pae taureʻareʻa. C'est l'histoire de cinq jeunes. E au ia rātou ʻia haere mai te haereraʻa, mai te départ e tae atu i te arrivée. Mea haere rā nā niʻa i te mouʻa. Ils doivent donc faire un parcours d'un point à un autre point, mais ils doivent escalader. Mauhaʻa i hōroʻahia i roto ia rātou. Les moyens qu'on leur a donnés, Tātauro. C'est la croix. Pauroa tā rātou i tātauro anaʻe. Chacun avait sa propre croix. Terā te mau faʻaueraʻa i parauhia ia rātou. Voilà les recommandations qui leur a été données. ʻEiaha ʻoutou e tāpūpū i tā ʻoutou mau tātauro. Vous ne devez pas couper votre croix. Māramarama. Bien clair, Nā reira. Compris. Voilà. Haʻamata atu ra teie hororaʻa. Et cette course a commencé. Haereraʻa i te hororaʻa hōʻē hora. Après une heure, Haʻamataraʻa ia te tahi i te parau i tōna fatu ē, e te fatu ē, teiaha, ʻaita ānei e nehenehe e tāpū. Alors le premier commença à discuter avec Dieu et lui a dit : Mon Dieu, je ne peux pas couper une partie de cette croix. Faʻaoti atu ra ʻōna tāpū. Et il a décidé de couper une partie. Haere faʻahou e piti hora. Et après 2 heures, Teiaha. C'est encore lourd. Tāpū. Couper encore. Haereraʻa e pae hora. Après 5 heures. ʻUa tae ʻoia i te vāhi i reira e tae roa ai. Et il est presque à l'arrivée. Nā mua ra e tae, tē vai ra terā ārea, e ārea e faʻataʻa ra i te tahi pae, i te tahi. Mais il y a un fossé, il y a un vide avant d'arriver au point prévu. ʻŌna te taʻata mātāmua i tae. C'est le premier donc qui est arrivé. Tuʻuraʻa ia i tāna tātauro. Et il a mis sa croix. E aha tā ʻoutou i ʻite? ʻAia, haere noa te tātauro. Ben, la croix est partie dans le vide. Haere mai nei te piti. Le deuxième est arrivé. Tuʻu atu ra i tāna tātauro. Il a mis sa croix. Haere atu ra i te tahi pae. Et il a pu passer. E hope roa atu. Et ainsi de suite. E aha te haʻapiʻiraʻa tā tātou, quelle est la morale? E aha te haʻapiʻiraʻa tā tātou i nehenehe, tātara, pardon. Quelle leçon tirer? ʻIa hōroʻa mai, feruri noa ra i roto i tō tātou mau feruriraʻa. Réfléchissez. Président. Oui, alors quand on parle de croix, hein, quand on parle de croix, donc si on se réfère à Jésus-Christ, hein, donc Jésus-Christ a souffert non seulement de la souffrance physique, mais aussi de la souffrance morale sur la croix. Et lorsque Jésus nous dit : si quelqu'un veut me suivre, qu'il se charge de sa croix, qu'il renonce à lui-même et qu'il me suive, ça veut dire que nous avons tous à parcourir un chemin de souffrance comme Jésus lui-même a parcouru ce chemin. Et cela veut dire que nous avons une décision, une décision à prendre. Là, on parlait tout à l'heure de transformation radicale, hein. Parce que pour devenir disciple, ce n'est pas simplement d'améliorer notre vie passée par des changements de comportement, tout cela, mais c'est une transformation radicale. Cela veut dire qu'il y a une décision à prendre. Et cette décision-là, automatiquement, ça nous fera souffrir. Comme on parlait aussi de péché mignon tout à l'heure. Donc quand on parle de péché mignon, ce sont des choses que nous aimons ou que nous avons eu toujours l'habitude de faire. Et que c'est très dur pour nous de nous en débarrasser. Mais Dieu nous dit, et Jésus nous dit, il faut s'en débarrasser. Même Jésus va très loin, hein, lorsqu'il dit : si quelqu'un ne hait son père, sa mère, sa femme, il ne peut être mon disciple. Et la dernière étude de notre leçon de ce trimestre s'intitule Le prix à payer. Cela veut dire que pour être disciple, et surtout être disciple de Jésus-Christ, il y a un prix à payer. Et nous savons tous, lorsque nous regardons par exemple les prophètes dans l'Ancien Testament, les disciples, les apôtres dans le Nouveau Testament, la plupart, ils sont morts à cause du nom de Jésus. Et aujourd'hui encore dans le monde, c'est-à-dire ceux qui veulent vivre, hein, et c'est écrit cela dans la première lettre de Jean, hein, C'est-à-dire, celui qui veut vivre pieusement en Jésus-Christ sera persécuté. C'est-à-dire que nous ne devons pas chercher la souffrance. La souffrance sera là. Et nous savons tous ce que Jésus a enduré dans le jardin de Gethsémané. C'est terrible. Il a demandé par trois fois : « Mon Père, s'il était possible justement que je ne bois pas de cette coupe, c'est-à-dire que je ne meure pas, que je ne porte pas ma croix. » Par trois fois. Parce qu'il savait ce qu'il risquait. Mais heureusement pour lui et pour nous aussi, qu'il a dit : « Non pas ma volonté, mais ta volonté. » Et pour un disciple, pour être disciple, il faut aussi que nous, il y a un choix, il y a un choix à faire. C'est pour ça que l'image des deux portes, il y a une porte large, c'est-à-dire nous pouvons continuer à faire ce que nous voulons et non pas ce que Dieu veut, mais pour passer par la porte étroite, il y a beaucoup de choses à désapprendre, des sacrifices, des renoncements. Voilà, donc il y a une décision pour chacun de nous, c'est à chacun de nous de prendre chaque jour, hein. Cela ne vient pas du jour au lendemain, mais c'est quand même une décision à prendre. Et même lorsque, parce que Jésus va pousser la barre très haut, hein, va même dire : « Aimez vos ennemis. Aimez vos ennemis. » Ça va très loin. Cela veut dire, ce n'est plus, arrivé à un moment donné, ce n'est plus question de sentiments. Parce que si nous nous basons toujours sur les sentiments, on pourra toujours attendre, hein. C'est une question de principe. C'est une question d'obéissance et de confiance totale en Dieu. Voilà. Merci. Merci. Māuruuru, président. Oui, pasteur, pour ma part, porter ma croix, c'est avoir à un moment donné été sauvé par grâce. Et parce que j'ai été sauvée par grâce, au jour d'aujourd'hui, j'ai la joie de le servir là où je suis. Et c'est vrai que quand on parle de croix, on pense à souffrance. Mais où est la joie d'avoir été libéré du péché ? Où est la joie de le servir malgré tous les obstacles, toutes les critiques dont nous pouvons faire l'objet ? Voilà pour moi porter ma croix, c'est montrer la joie d'avoir été sauvé et la joie également de l'attendre pour qu'il revienne bientôt. Amen. Merci, Manu. Māuruuru. Denis, Denis. C'est bon ? Ok. Et en parlant de croix, l'esprit de prophétie nous dit que vers la fin des temps, ce qui perdra beaucoup de chrétiens serait l'appétit. Et voilà une croix qu'il faudrait vraiment qu'on y pense, quoi. Māuruuru. Merci. Haere mai vau i niʻa i terā manaʻo nō Mano. Mea au roa nāʻu terā manaʻo tō Mano. Je veux retenir l'idée que notre sœur Mano a développée. ʻIa parau na paʻi Ietu, ʻa mau tā ʻoe tātauro. E aha ia nō ʻoe, mea ʻoaʻoa ānei nō ʻoe? ʻAore rā ʻua riro te reira e parau peʻapeʻa nō ʻoe i roto i tō ʻoe oraraʻa. Quand Jésus dit de porter ta croix, est-ce un message de réconfort, de joie ou alors de, voilà, de difficulté, de problème ? E aha te huru, ʻia parau na Ietu ē, mea ʻoaʻoa ānei ʻia amo tātou i tō tātou mau tātauro? ʻAore ʻua riro ānei e mea ʻoaʻoa nōʻu? E tē haʻapāpū ra Mano i roto i terā manaʻo, te parau nō tā tātou hara, ʻua oti te reira i te amuhia e Ietu hānere i niʻa i te hānere. Notre sœur disait, le pardon de nos péchés, c'est fini, ça a été réalisé par Jésus. ʻAita tātou e amo faʻahou tā tātou hara, nō te mea ʻua oti te hara i amuhia. Nous ne portons plus nos fautes puisque nos fautes ont été déjà portées. Te tātauro rā tā tātou e amo nei. La croix que nous devons porter. ʻUa riro ānei te reira e mea ʻoaʻoa, ʻaore e mea peʻapeʻa nō ʻoe? Est-ce une joie ou alors une tristesse ? Denis. Denis. Micro. Micro. Tei te micro, tā tātou micro. Mea, tē faʻaara mai ra te taʻata mea haʻapaʻo ra e 5 miniti atoʻa. Il nous reste 5 minutes. Porter sa croix, hein. Le texte ne nous dit pas « dépose ta croix, mais porte ». La croix, c'est la victoire, c'est le salut. Mais la croix, c'est aussi une souffrance. Lorsque le Seigneur dit « porte ta croix », c'est de porter ce message du salut à d'autres personnes, mais c'est également de souffrir avec lui. Mais c'est aussi de prendre des responsabilités. Porte ta croix. Tu as une responsabilité à prendre, à porter. C'est d'accomplir sa mission. Une personne, un membre d'église qui n'évangélise point, qui ne témoigne point, est-ce qu'il, est-ce qu'elle porte sa croix ? Donc, il y a plusieurs significations lorsqu'on dit porter sa croix. Certes que c'est le salut, nous sommes sauvés par la grâce, amen, c'est la victoire. Mais c'est aussi de propager, de proclamer cette victoire à d'autres personnes. Il y a un sens de responsabilité, il y a une souffrance. Nous souffrons tous les jours. Il y a une lutte. Comme Jésus a lutté sur la croix pendant 6 heures, donc nous sommes également en train de lutter. Hein, nous sommes en plein dans cette guerre entre le bien et le mal. Et il faut porter notre croix. OK. Mais il y a une chose que j'aimerais rectifier. ʻIa tātou i hahi. Parau noa ia tātou terā taʻata tahito, ʻua pohe tēnā taʻata. Ah, nous sommes toujours là à blâmer la vieille personne. ʻUa pohe tēnā taʻata. Le jour de notre baptême, nous avons enseveli cette personne. ʻUa pohe. Romains chapitre 6, ʻua oti. Maintenant, c'est une guerre d'esprit. Ça se passe dans la tête. Oui, c'est ici dans la tête. Le péché, c'est là, ici. Toute décision que nous prenons, tout se passe ici. Il n'y a pas à partir à te taʻata tahito, ʻua pohe tēnā taʻata. Et tout ce qui est radical, certes qu'il y a une décision à prendre, mais on n'est pas, nous sommes transformés, mais pas changés. On parle de transformation. Nous serons changés lorsque Jésus reviendra. Ça, c'est sûr. Lorsque Jésus reviendra, notre corps sera changé. C'est fini. Mais actuellement, nous sommes dans la transformation. On ne peut pas dire que nous sommes changés radicalement. Où est la place alors de la sanctification ? Nous sommes en train de lutter. Nous sommes en plein dans la sanctification. Et cela demande une relation constante avec Dieu. Nous sommes en plein dans cette guerre entre le bien et le mal. Māuruuru, pasteur. Te tahi noa manaʻo, pūʻoi i roto i te manaʻo, là, là-bas, derrière toi. Te tahi noa manaʻo, ʻia haere anaʻe tātou i te parau nō te pohe tātauro, i roto i te tau o Ietu, e pohe haʻamā roa te reira. OK? Quand nous parlons de la mort de la croix, c'est une mort, disons-le, répugnante. Alors, ʻĒtārētia. Église, membre d'église. Haere roa i niʻa i terā manaʻo ē, te amoraʻa i tā ʻoe tātauro, te hōpoiraʻa ia ia Ietu i roto i terā ʻutuāfare, i terā taeaʻe, i terā tuahine, i terā feiā ʻāpī. Ce jeune. E te reira ʻohipa, e ʻohipa ʻoaʻoa nōʻu te hōpoiraʻa i teie nei tātauro, teie parau mau i roto i terā mau taʻata. Cela doit être pour moi une joie de porter l'évangile dans ces lieux. Terā ia manaʻo tā Mano e parau ra, te amoraʻa i te tātauro, e ʻere tō ʻoe ʻohipa teimaha, ʻohipa ʻoaʻoa. Voilà donc ce que disait notre sœur. Porter sa croix, ce n'est plus un fardeau, mais c'est une joie. Teie nei rā. Nō te mea te ʻĒtārētia, hōʻē terā mouvement. Donc c'est un mouvement, l'église. E nuʻu noa ʻōna, e nuʻu noa ʻōna, e ʻere ānei? Il doit mouvoir, il doit bouger, bouger. Mai te peu e nuʻu noa ʻōna, e aha ia tāʻu ʻohipa? Et si l'église doit bouger, que dois-je faire ? ʻIa hōpoi au vau i teie parau i roto i te mau ʻutuāfare atoʻa. Je dois porter ce message dans tous les foyers. E aha ia tāʻu parau e parau ia rātou? Que dois-je dire à ces personnes ? Te parau ia tā Ietu i parau tātarahapa, tē fātata mai ra te pātireia o te Atua. C'est ce que Jésus disait à tous les hommes, repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. ʻEiaha tātou haere atu ai, tū e parau ra ʻeiaha e faʻaʻite ia, haere anaʻe tātou, ʻia haere i te tāpaʻo o te puaʻa, e aha anaʻe atu, ʻaita. Hōpoi tātou i te pātireia, i roto i tōna neheneheraʻa mau, ʻia māramarama te taʻata i te aroha o te Atua. Nous devons prêcher la beauté de l'évangile. Te parau nō Taniera mā nohia atu, e parau hoʻi tātou, e ʻere rā te reira te fā mātāmua, te fā mātāmua, te pātireia o te Atua. Mami. Je sais pas si, bonjour à tout le monde, bon sabbat. Je sais pas si j'ai encore quelque chose à dire puisque vous venez de tout dire. Mais n'empêche, n'empêche, j'ai une pensée qui m'obsède assez souvent parce que dans les paroles de Jésus qui dit, et c'est le plus fort, parce que je trouve que c'est le plus lourd aussi, aimer son ennemi. Or, pour un chrétien, pour lui, dans sa pensée, son ennemi, c'est Satan. On a toujours dit ça. Ton ennemi, c'est Satan. Et après, on me dit, aimer ton ennemi. Il y a un choc pour moi là. Et c'est pour ça, ce soir, pas ce soir, aujourd'hui, s'il y a une parole qui me réconforte là-dessus, ce serait aussi bien. C'est pour ça que je dis toujours, c'est dur, dur pour aimer son ennemi. Parce que dans la Bible, c'est toujours dit, l'ennemi, c'est Satan. Philippiens 4, chapitre 4, verset 12. Je puis tout par celui qui me fortifie. Il faut que Christ prenne ta vie, hein. C'est vrai, mais quand Christ est en toi, mais il faudra, ok, la croissance spirituelle, la facilité à pardonner. C'est vrai que c'est pas facile de pardonner, hein. Bien sûr. Ouais, ça, ce n'est pas donné à nous, parce qu'on est né pécheur, animal. Mais c'est la transformation, comme Marcel dit, cette transformation. On a besoin de Dieu dans ma vie pour m'aider afin que je puisse faire ça. Merci, pasteur. Māuruuru maitaʻi, tē faʻaoti ra tātou. Pasteur Roger, Pasteur Roger. ʻIa ora na. ʻIa ora na ia tātou pauroa teie mahana, bon sabbat. ʻIa ora na. Pasteur Michel, tiʻaere mai ʻoe. Nō te mea, tātāʻapi roa roto i te faʻaroʻo. ʻAve ut, papetitohia au. Nā mai ʻoe ʻārauaʻe ra ʻorometua. ʻAmu te tātauro. Tē faʻatano ra i te mono, terā mono tā te ʻorometua Silu. E ʻamu ʻoe tātauro. Tā ʻoe tātauro, tā ʻoe ʻamu ra. Nō te mea, ʻa tahi ra ʻoe, nāhea e parau nei, baptisé pasteur, hein? E tere ʻoe te mau, nā roto te mau fare pure ra. ʻA vai ʻoe tā ʻoe parau ʻevaneria. E pāpaʻi ʻoe nā te pāpaʻi. Terā mai pāpū. Terā mai pāpū. ʻIa au, ʻa tahi ra ʻoe tomo roto te faʻaroʻo. Mea rahi te ʻohipa tano ʻore tāʻu i ʻite ra. Mea rahi te ʻohipa tano ʻore tāʻu i ʻite ra. Nō te reira ʻua parau ē, te parau paʻi. E parau nāhea, tei raro aʻe te paʻi. Hara maitaʻi. E nehenehe iho te ʻarero, tei raro aʻe atoʻa te paʻi. Nō te reira e parau ē, faʻaitoito ʻoe iā ʻoe. Faʻaitoito. Ō, 56 matahiti, roto i te tatorita. ʻA tahi ra ʻua tomo i roto i te faʻaroʻo. ʻUa faʻamomoe ā e ʻo. Tomo ra mai ra ʻoutou, mea ʻē roa. Te amo ra ʻo tātauro. Nō te reira ʻua parau iā ʻoe ʻorometua. Faʻaitoito. Faʻaitoito. Faʻaitoito anaʻe tātou pauroa. Faʻaitoito anaʻe tātou pauroa. Voilà. Faʻaitoito. Māuruuru. Māuruuru. Voilà. Te haereraʻa iā Ietu ra, e ʻere te hōʻē ā manino noa. Suivre Jésus, c'est pas un chemin tranquille. Hōʻē ā ʻōfaʻafaʻi, te tahi taime putaputa. Rocailleux, ça pique parfois. Te tahi taime horomiʻihia te vari paruparu. Parfois absorbé par la boue. E fō ra tātou e haere. Mais nous devons continuer à marcher. Voilà. E ʻimi te ʻĒtārētia. Nous devons chercher l'église. ʻApotarupo i te pene 12, nō te faʻahoperaʻa i te manaʻo. Apocalypse 12 pour terminer. Nō reira teie mau huru e ʻitehia i roto i te ʻĒtārētia. Voilà pourquoi on découvre ces situations dans l'église. Tē parau ra Ietu, riri roa aʻera ʻo vai? Jésus dit, te teni ia Ietu. Le dragon se mit en colère contre Jésus. Nō te mea hoʻi ʻaita tāna e mana faʻahou i niʻa iho ia Ietu, ʻua oti tōna parau. Parce qu'il n'a plus de pouvoir sur Jésus, c'en est fini pour lui. E aha te ʻohipa tāna i rave? Qu'est-ce qu'il a fait ? Haere atu ra e tāmāʻa i te huaʻai a teie nei vahine. Il alla faire la guerre à la postérité de la femme. E i roto i tō tātou oraraʻa e hau roa atu, tē fātata roa ra tātou i roto i te ʻūputa, tae mai ai terā ia huru tā ʻoe e parau ra. Dans notre vie, nous sommes à la porte du retour de Jésus. Tē parau ra paʻi Pauro, i roto i te Hepera te pene 12, ʻīrava 2. Paul dit dans Hébreux chapitre 12, verset 2. I roto i te reo farāni, tē nā, fixons nos regards sur Jésus qui est l'auteur et la perfection de ma foi. Tāmau anaʻe tō tātou mata i niʻa ia Ietu, ʻoia te tumu o tō tātou faʻaroʻo. ʻUa haere anaʻe mai ʻoe i roto i te ʻĒtārētia, ʻua haʻamata ʻoe i te hiʻohiʻo, terā ia te manaʻo e tōʻaruʻaru. Quand tu viens dans l'église et tu commences à observer les uns les autres. Te fifi, e ʻere te ʻĒtārētia. Le problème n'est pas l'église. Te mau taʻata rā i roto i te ʻĒtārētia. Sont les membres. Te ʻĒtārētia, Ietu te fatu o te ʻĒtārētia. L'église, Jésus est le maître. ʻUa niuhia te ʻĒtārētia i niʻa i te mato. L'église a été fondée sur le rocher. Terā rā mau taʻata ʻo tē haere atu i roto, terā te fifi. Mais celui qui est entré à l'intérieur, c'est lui le problème. Nō te mea ʻaita e taui roa-hia atu ra te tahi mau huru. Parce que tout le monde n'a pas été complètement transformé. ʻAita ʻoe e hape i te haere mai i roto i te ʻĒtārētia e parau atu ʻoe iāʻu e tōʻu taeaʻe. Tu t'es pas trompé d'entrer dans l'église. ʻUa tano ʻoe i te haereraʻa mai i roto i te ʻĒtārētia. Tu as pris une bonne décision. E ʻimi te ʻenemi i te mau faʻanahoraʻa e faʻatōʻaruʻaru i tō ʻoe faʻaroʻo i roto i te ʻĒtārētia. L'ennemi va chercher tous les moyens pour troubler ton cœur dans l'église. ʻAita vau e parau atu i te tahi mau ʻĒtārētia. Je ne parle pas des autres églises. Tē parau ra vau iā ʻoe, ʻua haere mai ʻoe i ʻō nei, nō te mea ʻua piʻi te Atua iā ʻoe e haere mai i roto i tāna ʻĒtārētia. Mais je dois te dire que tu es venu dans l'église parce que Dieu t'a appelé à venir dans cette église. ʻĒtārētia. Membre d'église. Tē vai ra te mau māmoe tā te Atua e vai ra i rāpae. Il y a encore des brebis de Dieu à l'extérieur. ʻO vai te maoro? C'est toi qui tardes. ʻO vai te maoro? E ʻere te Atua. C'est toi qui tardes, c'est pas Dieu. ʻO vai te maoro? Qui tarde? Faʻaea tātou i te rave noa i te araraʻa, te araraʻa i roto i te ʻĒtārētia. ʻAita. Arrêtons de faire des réveils, réveils, réveils dans l'église. ʻUa oti te araraʻa. C'est fini. E haere rā tātou e faʻaʻite, hōpoi teie tātauro i roto i te ʻutuāfare. Nous devons aller porter cette croix dans les foyers. Mea rahi te mau taʻata ʻaita e ʻite atu ra. Il y a beaucoup de personnes qui ne connaissent pas encore ce message. Nō reira tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i te hepetoma i maʻiri. Voilà pourquoi l'étude de la semaine passée, e ʻere noa te ʻiteraʻa i te parau. C'est pas simplement de connaître le message, te oraraʻa i te parau a te Atua. Mais nous devons vivre de cette parole. E te hōpoiraʻa i taua parau ra. Et porter cette parole. Nō reira tā tātou ia parau nō teie mahana. C'est notre étude d'aujourd'hui. ʻUa haere riʻi tātou i rāpae, ʻaita rā e fifi, ā? Nous avons un petit peu débordé, mais Te mea rā tā hinaʻaro ra e faʻaitoito iā tāua e te ʻĒtārētia. Mais mon message d'encouragement aux membres de l'église. Taʻa ʻē noa atu i te Pīpīria. Mis à part la Bible. Teie tāʻu puta, mau mahana atoʻa. C'est mon livre de tous les jours. Fānaʻo rā tāua e te ʻĒtārētia i roto i te mau pāpaʻiraʻa a Uaita Vahine. Nous avons un privilège à travers les écrits de Madame White. ʻA taiʻo i te puta Paraboles de Jésus. Lisez le livre, Les Paraboles de Jésus. E pūʻoi mai terā puta i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa. Donc, ce livre va nous donner des idées pour notre étude. Voilà. Mai te peu ʻaita tā ʻoutou haere i te mission, mea māmā roa, taiʻo i terā puta e ʻite tātou te māramarama faʻahou o teie mau parabole. Si vous n'avez pas dans votre bibliothèque, allez à la mission, c'est pas cher. Tē faʻaoti ra i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Nous terminons notre étude de l'EDS. Te parau, māuruuru maitaʻi i tō tātou mau manaʻo. Merci de vos idées. Te ʻĒtārētia. Membres d'église. Faʻaitoito. Ia. Persévérer. Hape, hape i te parau. ʻEiaha e faʻaitoito, mea itoito hoʻi tātou. Je change, je rectifie. Terā ia parau i parauhia ra. Tāmau pāpū, la persévérance. Persévérer. Tāmau pāpū tātou. Faut persévérer. Haere e ʻo Ietu. Marcher avec Jésus. ʻIa hiʻo tātou i tō tātou oraraʻa i teie mahana. Quand nous observons notre vie aujourd'hui, tē haere ra tō tātou ao i roto i te hōʻē ʻino tā tātou e ʻite. Le monde décline vers un mal que nous n'avons jamais vu par le passé. Tāmata tātou ʻia tāpapa i terā pātireia tā Ietu e parau. Recherchons ce royaume que Jésus parle. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pauroa. Que Dieu nous bénisse tous. I roto i te roaraʻa o teie mahana. tout au long de cette journée de sabbat. E hau roa atu i roto i te tuatāpaparaʻa i tāna parau. Et encore plus à travers l'étude de sa parole.